malik, Ibu. Taun muriq yang dateng Ramadan ni. Taun muriq yang dateng Ramadan, taun muriq yang dateng Ramadan. Laguq tiang pelungguh apakah ndeqman piaq bani targetan diriq ta masih irup? Lamun Ramadan jaq tiap taun dateng. Nggih, taun lemaq tulak Ramadan malik. Laguq tiang pelungguh niki ndeqman, ditapekan masih irup, Ibu, nggih. Laguq tetep nunas, mudah-mudahan, kan. Amin ya rabbal alamin. Selawat teriring salam kalipahan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan, dengan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaat lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan, hormati, di antara nilai saq sangat sin beleq leq pelungguh tiang adalah 10 malam terakhir Ramadan. Beleqan jaq upaq-upaqan tibu nilai no jaq beleqan coba. Nggih? Ha, beleqan coba. Deqn hadiah kipas angin. Nggih. Ha, niki beleqan coba. Termasuk, napi aran niki, dari awal Ramadan sampai menjelang akhir pada maraq sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih kan gak anten penoq padet no malam pertama doang. Nggih, malam pertama tu, malam pertama jaq aru-aru nantung tiung nganjuk tae. Nggih. Jangke-jangke musala, jangke-jangke santren, nggih, saq bedoe leah nike siq padet jangke tepasangan terong. Taoq dengan tarawih malam pertama. Demen lima malam doang mau karing tero pun doang masih. Nggih, karing tero pun doang. Nggih, karing tero. Demen nomor 10 mau telekaq tero. Nggih. Jamaah niki. Tapi demen wah biaq berakhir Ramadan udah mulai gugur sap dengan tarawih. Padahal Nabi bebase bahwa pelungguh tiang sangat entat anjuran Bapak Ibu nggih, al-muhafazatu ala salatit tarawihi min awwali lailatin ila akhiri lailah. Pelungguh tiang temandikat al-muhafazah ala salatit tarawih, memelihara sembahyang tarawih. Nggih, Ibu? Pelihara sembahyang tarawih min awwali lailatin, dari awal Ramadan, ila akhiri lailah, sampai malam akhir Ramadan. Tetugasan pelungguh tiang pelihara sembahyang sunat tarawih. Nah, niki tepelihara sembahyang sunat tarawih. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis menjelaskan, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Iya bahasa Nabi no, ibu-ibu, nggih. Nabi, bahasa Nabi, "Man qama," sai-sai dengan niki nganjeng. Wal maqsudu bi qiyami Ramadan salat tarawih. Maksud saq tekene nganjeng leq Ramadan, ndeq tenganjeng doang, nggih. Maksud nganjeng leq Ramadan nike adalah napi aran niki, salat tarawih. Ada ibadah malamnya, salat tarawih dalam rangka pelungguh tiang takarrub, perapat diriq jok arepan Allah Taala melalui ibadah sembah, termasuk salat sunat tarawih niki. Jadi, sai-sai tiang pelungguh, barang siapa yang berdiri di malam-malam Ramadan niki untuk salat tarawih, imanan wahtisaban, betul-betul napi aran mengharapkan ridha Allah Taala, nggih, dengan penuh keimanan, mengharapkan ridha Allah Taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, maka bagi dengan-dengan saq baruq nike ampunan Allah Taala. Nggih, mudah-mudahan. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami Taut ngiring pelihara sembahyang tarawih dateng tutuq puase. Ibu? Nggih, taut pelihara sembahyang tarawih ete. Nggih, nende saq pelungguh sami termasuk dengan saq kalah, gugur. Nggih, gugur. Nah, mudah-mudahan ndeq termasuk sap dengan saq gugur. Nggih, adeq saq bau bertahan, pertahanan salat tarawih sampai akhir Ramadan. Nah, niki kesempatan tiang pelungguh masih sise nah lime malem niki. Kesempatan tiang pelungguh sami semakin akhir, nah, tiang pelungguh mot, ye kebalikan. Saq mule semakin akhir ya tebilin siq Ramadan, menunggu malem-malem ya tutuq Ramadan ni, ye tao tiang lebih tiang pelungguh sami ndeq bilin masjid, ndeq bilin santren. Laguq nu kebalik doang, tao pepenoq masjid santren awal Ramadan, demen akhir mau pesepiin. Padahal lah tebilin siq Ramadan. Ramadan niki yang berakhir, pelungguh tiang niki Ramadan tetep naraq tiap taun, mu tiang pelungguh ndeq main keruan, apakah ya dait Ramadan taun muri? Kan ndeq man jelas. Nggih, ndeq araq jaminan tiang pelungguh, ya dait puase taun muri malik, ndeq araq. Nggih, ndeq lah jangke setaun, lemaq aru doang, ndeq apakah masih tatau bernapas subuh, lemaq aru kan Allahu a'lam. Nah, oleh sebab nike sami jamaah, maka tiang pelungguh mudah-mudahan saq termasuk dengan saq bertahan. Nggih, ndeq kalah. Nggih, ndeq kalah sap tiang pelungguh, ndeq kalah entah napi aran niki mengawali Ramadan sampai akhir Ramadan. Ndeq kalah siq maraq baruq. Nggih. Ndeq kalah siq mall. Ndeq kalah siq toko. Ndeq kalah siq pelodit keceput. Nggih, ndeq kalah siq meno-meno araq-araq. Ndeq, nggih, ndeq kalah isiq niki. Nggih, nah niki. Dengan saq lueq macem ujian, nilai saq berakhir Ramadan, saq sangat luar biase lueq ujian. Dan beleqan endah. Nggih, 10 malam terakhir niki kan tiang pelungguh sami, nggih, tata anjuran, napi aran niki manfaatan saq 10, mangkin wah karing lime, ya. Karing lime. Oleh sebab niki silaq pelungguh tiang nilai Ramadan niki pelihara betul. Nggih. Nilai Ramadan niki tepelihara betul. Karena selalu tiang matur bahwa Ramadan niki adalah madrasah. Ramadan niki adalah sekolah. Tiang pelungguh tedidik, tiang pelungguh telatih selama sebulan leq dalam bulan Ramadan. Tedidik adeq saq napi sami jamaah? Tiang pelungguh sami tao jagaq kualitas, tao jagaq nilai Ramadan tiang pelungguh. Sebelum tiang sampaikan mangkin araq siq persihin, lamun araq kotor leq bulan puase. Angin dan ngaturan leq akhir. Nah, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, teumpamean puase niki araq puase ulah, araq puase olet. Nggih. Nah, bani mesti ulah. Nggih. Puase ulah, puase olet. Nah, hakikat puase nu. Nggih. Nah, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, entat saq adeq saq tao pelihara jagaq puase tiang pelungguh sehingge teibaratan puase nike araq puase ulah, ada puase ulet. Nggih. Ni ibarat ni, nggih. Ibarat apa? Permisalan, ibroh lah, puase ulah. Ulah niki, sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, tiap napi aran niki tiang begentiq. Ulah niki ni begentiq kulit. Lamun begentiq kulit, jari saq lebih solah malik jari. Lebih napi aran niki? Lebih glowing mun anu jari. Nggih, harus begentiq kulit anu. Nah, proses gentiq kulit siq ulah, nggih, butuh proses lama, tiang. Puase. Ulah nike untuk mengganti kulitnya. Yaq genti kulit siq ulah niki puase. Ngerep. Nggih, puase. Puase tanpa makan dan minum. Ndeq mangan ngenem. Ngerep ulah niki to. Puase ndeq mangan ngenem. Kurun waktu tertentu sa. Nah, setelah puase, setelah ngerep, nggih, ndeq mangan, ndeq ngenem ulah niki, lalu napi aran niki kulit, kulit niki, kulit luar niki terlepas. Anu, begeritik kulit, begenti dengan kulit yang baru. Lulus puase. Nggih. Wajah ular sebelum dan sesudah puase pade. Nggih, pade. Nggih. Aran atau nama ular sebelum dan sesudah puase tetep ulah aran. Ibu? Ah, demen wah ngerep ulah niki, begenti kulit tetep jari ulah atau ndeq? Tetep jari ulah atau ndeq, Ibu? Tetep kan, nggih. Wajah ular sebelum dan sesudah puasa sama. Nggih. Terus napi aran niki nama ular sebelum dan sesudah puasa pade ulah. Ndeq berubah aran, tetep ulah demen wah bekalin kulit. Kakenan ulah, makanan ulah sebelum sesudah puasa pade. Nggih. Nah, niki pokok sebarang rapet, araq lepang, araq tikus, araq anu. Nggih, ndeq peduli manok hai-hai. Nggih, hai-hai pen manok mana liwa jaman tekakan ana bae. Nggih, ndeq peduli keno neq dengan ku izin, ndeq peduli no. Nggih, tekakan. Nah, niki. Makanan ulah sebelum sesudah pade. Cara bergerak ulah sebelum sesudah puasa pade. Nggih. Nah, pade entan meniki. Nah, nggih, sendeqman puase, suahan puase. Padahal wah begenti kulit, masih tetep lantaran tabiat, sifat ulah sebelum sendeqman puase, seuahan puase, pade. Niki ulah. Mangkin ada kesimpulan. Saq kedue, puase olet. Olet niki, Bu, terekeng rakus. Munah nyelontoq eleq sekeq daun, enggaq poroq ngetek doang, ngetek, nganget. Nggih, nganget doang, nggih, demen bih daun sekeq, pindah daun lain, 24 jam ni nganget doang. Nganget. Mun ndeqman bih daun niki ndeqman ngalih. Nggih, nganget doang. Hampir sepanjang waktu ulah, pernah olet niki enggaq poroq nganget. Nganget. Adeq naq niki daun, Ibu. Retek eleq niki tek, lampaq, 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 nganget, nganget. Bih niki pindah jok niki. Bih niki pindah, ndeqman telah terus nganget doang. Ngetek kakan anu, kakan daun. Nggih, saq mun kakan daun. Ndeqn wah anu niki. Nah, demen wah pendaq. Pendaq wah bosen nganget doang. Pendaq. Akhir ulah niki, olet niki puase. Puase olet niki. Perubahan diriq olet niki tang puase. Nggih, puase. Nah, puase olet niki merubah. Napi terubah eleq diriq ente? Kualitas irup. Saq mule olet baruq nganget doang. Mangkin olet niki puase, ya rubah, mengubah kualitas hidupnya. Mun asingan diriq. Nggih, mun asingan diriq siq olet niki. Lalu tubuhnya, awak olet baruq, badan olet niki terbungkus dia. Niki. Baruq jaq meniki-meniki entan lampaq ngetik-ngetik, aran olet nangke deh. Tutulai kepit kepoh olet-olet eleq anu niki. Akhir olet niki tang mun bungkus diriq. Ah, mun bungkus diriq sami jaq mengasingkan diri, lalu dia membungkus dirinya, membungkus tubuhnya. Teparan dalam napi aran niki, dalam mu teparan aran kepompong. Puase olet. Puase olet niki. Nggih. Nah, setelah nike sami jamaah, demen wah kurung diriq, engkah tao terus. Engkah tao, engkah tao kakan daun, engkah tao kakan, engkah tao bekakan, tutuq. Setelah berminggu-minggu puase olat niki, maka keluarlah dari kepompong, sugul leq kepompong baruq nike makhluk yang sangat indah dengan berbagai warna saq teparan aran kupu-kupu. Ah, solah jaq, bau paham, Ibu? Ah, bau sim renungkan nih, bau sim pikiran kena, nggih? Ah, ngiring, nggih. Ah, niki. Salam. Terus tiang pelungguh demen maraq baruq jari kupu-kupu. Nggih, dari kupu-kupu. Pelajaran puase olat baruq. Wajah olat sesudah puase indah mempesona. Nama olat setelah puase jari kupu-kupu. Engkahan jari olat malik. Nggih. Makanan olat setelah puase berubah jari saripati kembang, madu saq manis leq dalem kembang. Cara bergerak olat sendeqman puase dan sesudah puase berbeda. Saq mule meniki entan loyo-loyo, laguq mangkin olat niki berubah jadi kupu-kupu terbang. Berubah setelah puase olat baruq. Tabiat, sifat berubah total. Nah, ye kenen puase. Nggih. Nah, niki. Ketika masih jari olat, jari nyedaq, tedaq taletan. Nggih. Ye lalem bau eleq dengan saq talet mako nu. Nggih, jari sedaq taletan, bahkan tebelingan oat, adin saq ndeq tehampiri siq olat, tekakan daun, ke daun napi-napi jaq taletan, sebie tesedaq siq olat, tebelingan anu. Tebelingan napi? Tebelingan oat. Mako sedaq siq olat, tebelingan oat. Nggih. Nah, niki. Laguq demen wah puase olat baruq, tabiat dan sifatnya berubah. Nggih, tabiat sifat berubah. Engkah jari nyedaq. Nggih. Begitu menjadi kupu-kupu, menghidupkan dan membantu kelangsungan tumbuh-tumbuhan. Nggih. Ye teparan penyerbukan bunga. Ini, nggih, sekolah bija-bija meno telatih leq IPA. Nggih. Kupu-kupu membantu proses penyerbukan bunga berubah. Kesimpulan, Bapak Ibu, hakikat puase, nggih, bukanlah menahan lapar, ndeq sekedar nahan lapar haus saja tiang pelungguh, namun juga harus menahan diri, meninggalkan kebiasaan-kebiasaan saq lenge, kebiasaan-kebiasaan yang buruk. Nggih, sehingga tiang pelungguh sami terlahir kembali menjadi fitrah dan bina maraq baruq. Paham, Ibu? Paham tau pekelinan puase ulah dan puase olat? Ha, mun puase ulah baruq puase, laguq ndaraq perubahan. Pade karakter, sifat, ulah, aranan pade. Nggih, nah niki nggih, kesereman tetep nggih. Mun puase olat baruq berubah. Saq sifat, tabiat, aranan bede, kahan jari olat malik. Indah dan tedemen, bahkan bija-bija kodeq-kodeq nu senengan boyen. Nggih, bahkan mun paleq nu keindahan kesolah dengan berbagai macam warna kupu-kupu nike hasil daripada puasanya. Tabiatnya berubah, karakternya berubah menjadi yang lebih baik. Ye kenen kembali pelungguh tiang kepada fitrah di hari raya Idul Fitri. Nia kadang-kadang maraq baruq sami jamaah, puase niki menghijrahkan tiang pelungguh. Nah, yang pematur baruq, puase niki adalah, Ramadan niki adalah madrasah. Adin saq mampu menghijrahkan pelungguh tiang agar semakin taat, agar semakin takwa setelah sugul leq dalam bulan Ramadan. Adin saq jari dengan saq manfaat. Sire perapet diriq jok arepan Allah Taala. Nggih, ndeq maraq ulah baruq niki. Timaq puase berubah kulit, karakter, sifat tetep, tabiat tetep, aran ulah tetep, perjalanan irup ulah tetep. Ade saq puase maraq puase olat berubah. Nggih. Nah, niki menjadi yang lebih baik hasil napi? Hasil didikan Ramadan selama sebulan kembali ke fitrah. La'allakum tattaqun, jari dengan-dengan saq bertakwa. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami yang pok matur baruq, didikan Ramadan niki luar biasa. Lah, luar biasa didikan puase, Bapak Ibu. Terdidik pelungguh tiang, terlatih tiang pelungguh. Istilah singgaq basen dengan Ramadan niki kenyeke tetraining. Wikan aran training, nyeke telatih. Ndeq selana training. Nggih. Nggih, nyeke latihan. Allah. Mudah-mudahan saq tau. Ndeq napi-napi aran niki Ramadan niki doang tot ngiring tot anu tiang pelungguh ape kejaga diri, ape kejaga lisan, jaga ucapan. Nah, laguq demi sogel Ramadan mu. Nggih, maraq dengan anak niwah puase. Tabiat. Nggih. Nah, niki ade saq tau contohi maraq baruq. Bin bina maraq puase niki, puase olet. Demen sogol leq Ramadan, karakternya terjaga, terpelihara, akhlakan baik, sifatan baruq niki solah. Nggih, jari manusia saq la'allakum tattaqun. Nah, sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, sehingga pelungguh tiang maraq baruq Nabi, bahasa Nabi, "Kam min shaim laisa lahu min siyami illal ju' wal ats." Begitu banyak orang yang berpuasa, bahasa Nabi. Nggih, mun ndeq naraq mauq, ndeq naraq upah, kecuali lelah menahan dahaga, menahan lapar. Nggih, istilah dengan paling, apa, galang bedah bawen berugaq. Paling lelah, nggih, ndaraq upah. Mejan, haus, ndaraq upah. Kadang-kadang lo nini, leq bulan Ramadan ni, tao sebagian alon kadang ndeqin puase, Bu. Ndeqin puase, lemaq demen jelo hari raya Idul Fitri, Lebaran. Milu, berganti pakaiannya baru. Sengehan nie malik siq dengan haq puase. Paling julu kebir, paling julu tencongok lan bulan Ramadan, puase ndeq. Nah, Lebaran doang entan mauq. Tapi ndeqin mauq rayaan hari raya Idul Fitri. Mun Lebaran jaq sisai, nah, puase jaq mendeq kanggo Lebaran. Lamun hari raya Idul Fitri jaq kembali kepada kesucian. Nggih, kembali kepada kemenangan bagi mereka yang menjalani ibadah Ramadan. Sehingga tiang pelungguh, napi aran niki? THR. Wikan THR. Nggih, enggak nih, sin otak kepeng doang nih, tebeng THR niki. Nah, THR niki Nabi sampai jamaah, tuntaskan puasa sampai akhir, baru tiang rebut fitrah. T-nya itu adalah tuntaskan puasa sampai akhir. No, THR. Nggih, tuntaskan puasa sampai akhir, tutuqan puasa niku. Nggih, dengan berbagai macam run ujian tiang pelungguh menghadapi Ramadan. Nggih, nah niki tuntaskan puasa. Hanya hiasi diri, hiasi puasa dengan amal soleh. Napi bahasan ulama tiang pelungguh sami tesebutan. Bahasan ulama, hiasi diri dengan amal soleh. Napi bahasan, al-iktsaru minal a'mali sholihah. Memperbanyak amal-amal soleh pelungguh tiang, kas sedekah. Marata sedekah, wa silaturrahim, wa huduru majalisil ilmi, wal i'tikaf. Lebih-lebih leq 10 terakhir Ramadan. Iya, siq hiasi diri. Ha, nggih. THR. Tuntaskan puasa sampai akhir. Baru tiang rebut fitrah. Hari Raya Idul Fitri. Ndeq sekedar Lebaran doang. Nggih, mun Lebaran doang ya sesai, nan puase ya ndeq, mun Lebaran ya ndeq, bae Lebaran. Laguq fitrah kembali kepada kesucian, nggih, maraq baruq nike. Saq tuntasan, tao tutuqan, terus H-nya adalah hiasi diri, hiasi puase niki dengan amal soleh. Iya, sente hias. Nggih, THR. Nggih. Tiang pelungguh sami rayakan Hari Raya Idul Fitri niki dengan kebahagiaan, sederhana, ndeq berlebih-lebihan. Nggih. Nah, paham, Ibu-ibu? Nah, berembe tiang pelungguh baruq niki. Pertama adalah tuntaskan puasa, itu T-nya. Terus yang kedua, hiasi diri dengan amal soleh. Nah, bahasa ulama baru sampun tiang sampaikan, al-iktsar minal a'mali sholihah. Jadi memperbanyak amal soleh. Nggih, perbanyak amal soleh. Napi aran amal soleh nu gempa? Araq memidap lender, Ibu? Oh, nggih, ya. Tiang nyeke leq Lombok Timur. Nggih, nggih. Waktu nike nyeke leq Lombok Timur, Ibu. Nyeke leq Lombok Timur tao salah. Araq saq ngidap, araq saq ndeq. Nggih. Nggih, tiang jaq ndeq idap. Mun ie jari musala jaq mun idap. Gempa. Nggih. Gempa. Nggih. Napi nike ndeq, napa gempa apa gerik? Menjelang akhir Ramadan harus gempa itu. Nggih, harus gempa. Napi gempa? Gerakan memperbanyak pahala menjelang akhir Ramadan. Iye kene nah baru al-iktsar minal a'mali sholihah. Gerakan memperbanyak pahala. Ah, antu tu Ramadan. Mom saq bedait malik Ramadan muri. Lamun moyaq sedaq-edaq sisa Ramadan. Ya ampuk matur tiang ndeq napa gempa anu hak tegerik ni. Nggih, tu Semarang ton beli ini. Dagu terasa datang pelungguh tiang ti. Jelo Jumat. Jelo Jumat nike. Ya taun gempa. Gempa leq pelungguh tiang napi menjelang memperbanyak pahala antutu puasa. Nggih. Nah, gerakan memperbanyak pahala. Saingan saq napi Ramadan akan berakhir. Nedeq saq pelungguh tiang milu tutuq umur niki. Deq tutuqun puasa. Jadi mudah-mudahan harapan aja mudah-mudahan panjang umur sehat kan. Bedait deq Ramadan tahun yang akan datang. Nah, niki sami jamaah yang kami muliakan dan hormati. Jadi saq baruq-baruq niki Nabi bahasa Nabi, di antaranya bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khamsun yufṭiru shaim." Saq yaq bau jari ngotoran leq puasa saq harus tepersiq. Lima macam kotoran sebab puasa niki remong. Puasa niki Bapak Ibu ndeqn bina seperti niki. Bersih putih. Kejelo kemalem puasa niki maraq meniki ntan bersih. Laguq kadang-kadang aran jaq tiang pelungguh manusia. Al khata' wan nisyan, balen lupaq, balen salaq ibu. Menontat puasa, menontat bekeci, menontat puasa, menontat beruni kasar, menontat ngerumun, menontat nyempate. Perlu, teperlu, tepersiq. Nah, niki siq taq besoq persiq puasa. Napi siq taq besoq persiq puasa? Napi sebab, napi penyebab nampun kotor? Ndeqn bina niki. Adeqn araq tip E kan siq tapus kotoran. Niki ndeqn bina maraq pelungguh bersih buku nike. Mangkin mom coret-coret siq spidol bereng no, nggih. Kotor saq bersih. Nggih. Napi pengotor puasa niki? Pertama, al-kadzib, dusta. Ibu? Dusta. Nggih? Ibu? Masih miru? Nggih, aduh. Ah, dia tu mati, baru terlampak mati jadi mayit. Napi dari kotoran puasa ibu loeqan. Saq jari ngeremongan puasa, saq jari ngotoran puasa leq pelungguh tiang saq loeq adalah biwih. Aba ibi awi wih. Nah, ini ya paling loeq leq kotor puasa ni, paling loeq nyadaan, ni jari ngotoran. Mbe ruen? Pertama, al-kadzib. Berogung. Dusta. Lekak, licik. Bohong, anu pada doang kan? Ya manok, ya ayam, ibu. Ya beru, ya betok, nggih. Ah, selain lima, selain lima leku. Nah, ini yang mau, nah, niki. Pelungguh tiang kadang-kadang ndeq tao jaga, ibu. Puasa, nggih. Ndeq tao jaga puasa, tilik berogung, eleq ajak, eleq ngakalan. Sekalipun te bejoraq. Nah, nggih, separo araq batur kena mun ndeq sakit, mun ndeq begelut sejelo jaq sakit tian. Nggih, astagfirullahalazim, ibu. Nah, nike licik ajak berogung baruq nike ada ajak jari ngotoran puasa. Lamun ndeq tao tekontrol, ini bing kotor. Nah, bing kotor mun napi hasil jauq lemaq leq akhirat. Nggih, nah, ya ampun araq entat ican pelungguh tiang jari, napi aran nu, pembersih puasa. Jari siq taq bersih, laguq jelasam kotoran juluq. Nggih? Nah, jelasam kotoran. Iya jari kotoran noda hitam eleq Ramadan adalah al-kadzib, berbohong. Berdusta, Bapak Ibu. Nggih. Nah, istilah tiang pelungguh no. Adeq takut lekak kena sebenarnya. Takut lekak. Aku salah tat menang gitu. Nggih, takut lekak, takut tat ajak. Ini kan kotor. Nggih, tao jaga, nggih, tao jaga puasa. Kadang-kadang mut sepelean, nggih. Mut paran diriq ndeq ajak. Contoh, mangkin tetelpon. Mbe taoq mesti semeton? Ah, nyeke keleq jalan ni, karing semeton yaq dateng, padahal masih di dalam bale. Ah, masih di dalam bale. Mbe taoq mesti? Wah, leq jalan, padahal masih di bale, taoq. Nggih. Nah, no. Nene paran, nene paran ngeremehan. Nene paran remeh, Bapak Ibu. Itu juga akan menjadi satu kotoran. Lah, jadi kotoran. Antum malik napi? Bayi. Bayi menangis, ibu. Oh, milik milu doang. Lalo jok peken, peken rame, milin milu doang bain, eh, begodot, tangis. Terus napi unin papuq nini? Napi unin papuq? Bareh. Tenang, mendot teti. Mbe sarian milu atau mendot? Lamun mendot, bareh ia juk am montor beliq no truk no belingan bareh kene bayi. Ape mele, selapuq mele papuq ni montor macam. Amun mendot, mendot, mendot. Mendot dan bayi no menggah nangis mendot. Deme noleq meket. Dateng bale wah nganti bain begerenjang. Paq mbe anu no, mbe terak, mbe macam, napi unin bejawab. Wah julah toko. Nah, ngene. Nggih, wah julah to. Mu bulan Ramadan tan meno. Nah, neneq ngeremehan. Sebab perkara sepele kalau diremehkan, hati-hati. Niki juga menjadi titik nokta hitam, titik, napi aran niki, remong, walaupun setitik laguq entan garut no. Oh, nu salaq, mun andai ka gelut bayi, nu sai-sai jam gelut, lamun begelut aran, nu salaq, aran ngakalat. Ngaka? Nggih, nah, niki bagian daripada itu, bagian daripada kotor-kotoran itu, kotoran-kotoran. Nggih, kotoran, Ibu. Nggih, nah, kotoran, nggih. Nah, pertama, nah, adalah al-kadzib, nu kotoran, bersumber dari lidah. Nggih, bersumber dari lidah. Itu kotoran, kotoran, kotoran puasa. Terus, nggih, nyeket, ele inggas terawih, misal. Mau kaca batur, kaca sabareng. Mun seboqan sandal batur. Seboqan sandal. Seboq sandal. Gupun, kai boy, mbe sandal, mbe sandal. Mbe wah teleq sandal, kuning ketuan kaca. Ngene. Nggih, wah teleq sandal. Ngene doang. Padahal nie sebut. Mun taon, taon ya, berogong atau berembe tu? Lah, lekaq. Itu juga neneq main-main, bejoraq. Ning kanggo bejoraq sebenarnya. Nah, nggih bejoraq, napi aran, ndeq pian jari permainan. Karena itu bisa juga menjadi satu kotor. Adeq ndeq terbiasa deh. Mut paran diriq. Nah, ndeq paran diriq, ndeq salaq. Mut paran diriq, ndeq salaq. Lamun kadang-kadang kuncin montor dengan sengaja sebut lelahan dulu. Jangan kena benggos-benggos, pete kuncin dengan sengaja sebut. Nggih, an bejoraq anu, tujuan baruq nu. Bejoraq tujuan laguq tetep. Nggih, saran bejoraq lamun napi aran ndeq narik silah bejoraq, Bapak Ibu. Kotor-kotor. Salaq-salaq. Lelahan pete dengan, jaga runam sogol, mbak anak karing seminggu no sogol. Istilah pete kunci no. Mbe kunci, kembe kunci, masih tedok ndeq taon. Oh, ni. Nggih, ndeq taon. Padahal ni sadu sebeng. Padahal ni, sadu sebeng. Sepele menurut pelungguh tiang, tapi anu salaq no. Ngampahan, memparan diriq, hak mut paran diriq, ndeq salaq. Akhir tetep menuntan. Nah, oleh Ramadan ni kan, iya jari bagian daripada coretan-coretan dari nilai hari Ramadan yang bersih tadi itu adalah coretan. Nggih, nah mangkin araq sin bersih. Araq sin teper? Iya. Kan jemaah bini. Ican kepeng ini semamen laguq nenten yang bermaksud berdusta. Sebut dan jari kelanjutan gitu. Oh, nggih. Mum teketuan kena araq masih kepeng. Ndak araq. Oh, ni, anu jajan. Laguq mun ndeq teketuan, jangan ndeq salaq. Nggih, anu menceleng, wah ndeq masalah teduk-teduk, entat menceleng, menceleng. 5.000, 1.000. Nah, laguq demem teketuan. Mbe lain kepeng lebih nun. Ni. Nggih, laguq demi dah, napi aran, barang lemaq tungkapal, lemaq tetunas maaf, ndeq jari masalah beleq lalo. Nggih. Nggih, laguq kadang-kadang ibu-ibu teketuan kena. Lah, demen inggas bebuka. Kan ndeq puasa dengan. Oh, seminggu ndeq puasa ni. Mun demen inggas buka araq ruen basaq bulu. Teketuan siq bapaq. Et, et, oh, ni demen inggas buka. Wah, masih ku ni. Padahal luan mandi. Anu masih no ngeremongan no. Nggih, paham-paham bae nggih, ngeremongan no. Padahal luan tetu mandi, wah suci laguq. Ndeq, unin masih karing due jelo, unin. Padahal luan mandi, padahal mau ajak, nah, anu bohong masih ibu no. Jari ngeremongan. Neneq biasa, neneq bejoraq-joraq sah memang wah mun terjadi, wah, wah, ndeq, ndeq. Nggih, yang belum. Nah, neneq jangan menganggap remeh sesuatu yang salah sehingga napi fatalnya tiang pelungguh merasa tidak salah. Padahal itu salah. Tidak ada dosa, ndeq araq dosa beleq, Ibu, lamun teiringi dengan bertaubat kepada Allah Taala. Dan tidak ada dosa kecil, Bapak Ibu, lamun terus tegaweq beleq jari. Ngampahan soal. Nggih, tiang ulang kali sekali, tidak ada dosa besar kalau diiringi dengan taubatan nasuha. Ndeq araq dosa beleq lamun dengan niki bertaubat kepada Allah Taala. Hatta bumi langit kebeleq dosa, ndak mampu menampung salahnya, masih lebih beleq ampunan Allah Taala daripada salahnya seorang hamba. Kembang jepun baruq beleq, beli benang penjahitan, tunas ampun beleq-beleq, kedung uah salaq. Itu. Nggih, paham? Ndeq araq dosa kedeq, ndeq araq dosa kodeq, tidak ada dosa kecil, ndak araq istilah dosa ceredeh. Nggih, niki ndak araq dosa ceredeh, Ibu, nggih. Tidak ada dosa kecil, lamun terus tegaweq beleq jari. Napi sebab? Ngampahan, ngampahan niki hati-hati. Nggih, perkara kecil, perkara anu, ndeq pikir kodeq dosa seno, sai lain berbuat dosa, ye mun pikir. Itu yang hadir dalam diri, dalam benak pelungguh tiang. Ini bukan masalah becat tampunan, bukan masalah ya tunas ampun. Malah lamun tiang pelungguh gaweq satu kesalahan. Sengaq saq kene, "Oh, Tuhan kan Maha Pengampun, ane timaq saq salaq-salaq wau ni." Nah, niki bisa merusak hati tiang pelungguh sami, Bapak Ibu. Nggih. Nah, niki. Jadi, pelungguh tiang baruq neneq ngampahan. Nah, nggih, neneq ngampahan. Mun ngampahan nyalat lah. Nggih, neneq ngampahan. Nggih. Nah, niki sami jamaah pelungguh tiang yang hadir dalam benak tiang pelungguh adalah sai lain berbuat dosa. Jangan lihat kecil dan besarnya dosa itu. Tapi tiang pelungguh sai lain begawean dosa, sai yaq balas dosa seni. Jangan pelungguh sami melihat, oh, kecil dan sepele suatu amal. Namun pelungguh harus mikir bahwa sai yaq ican balasan pahala. Ye mut pikir ni, adeq ndeq ngampahan, ndeq ngampahan leq salaq saq kodeq, ndeq ngampahan leq amal kebaikan timaq sepele, sekalipun hanya sekedar senyum saja. Mut bedait dait semeton jari. Lamun sedekah senyum, to sulit, apalagi hak lain lah. Mun ndeq araq, ndeq butuh modal, ndeq butuh, ndeq belai, ndeq batu. Nggih. Senyum, senyum no masih sedekah. Ya Allah, sekali senyum leq bulan Ramadan, pade kene senyum 1000 kali leq dalam bulan lain. Nggih. Mun ie kadang-kadang kesekatan tao cemus, nyempeng, nyamut, sentoq, baru sebeng dia. Baru dengan. Hati mas, araq sebeng lapa mas, tadi tao cemus, bede dia semeton jari. Nggih, laguq senyum saq araq kance. Nendeq senyum-senyum lontu mesam jam tu. Tejauq mondok jok madrasah selaq kalas. Nggih. Nah, nika yang pertama. Paham, Bapak Ibu? Nggih. Nah, nika kotoran pertama Ramadan nika adalah al-kadzib, dusta. Terus yang kedua, kotoran kedua puasa tiang pelungguh adalah wal ghibah. Nah, niki. Ghibah no kotoran leq puasa. Napi ghibah nika? Raos dengan. Ompet dengan. Ie kotoran puasa. Ndeq tao pelungguh tiang ni 24 jam ndeq ngeraos, raos batur pokok naraq kancet. Pokok naraq kancet bedereq, pokok naraq kancet bedait jaq aneh. Ayaan ada napi aran nike celah-celah pelungguh tiang yaq raos dengan, Ibu. Nggih. Nah, cici, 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 cici. Oh, ni kan? Nggih, sayur tebeli, ngeraos-raos, raos, iur dengan. Nggih, montor taoq dalem keri kadang kan, lalo ngaji mapuk dalem keri masih araq celahan. Ie jari ngotoran. Salam warahmatullah. Ngiring. Ie jari mangkin katurin napi siq tiaq sucian, isiq tiaq bersihan. No, ie jari ngotoran, Ibu, nggih. Napi jari ngotoran? Kedue, jari remong puase pelungguh tiang adalah ghibah. Nggih. Nah, no selapuq tao empat, selapuq tiur. Nggih. Niki hati-hati. Yang pertama adalah ghibah. Kedua, ketelu. Wah, kepertama adalah dusta baru. Kedua, ghibah. Ketelun, an-namimah. Wan namimah. Namimah niki adokan dengan. Peletok-peletik uni. Tu lain uni ngakoq, tu lain uni ngakoq. Nggih. Nah, mahir dengan anu besiaq jari. Nggih, dengan anu besi. Ibu, kembali jok hak baru. Pertama, al-kadzib. Kedua, ghibah. Ketelun, namimah, mengadu domba. Tiang pelungguh Adeq ndeq pelih araq saq beruq, salam warahmatullah. Araq tetican nilai di saat pelungguh tiang berugung baruq demi menyelamatkan seseorang, selamatan nyawe dengan. Araq dengan ate mati. Nggih, karing araq tegorok, wah. Nyebon jok dalem sangkok. Ate tom nyebon nih. Dateng dengan haq mete begorok baruq. Timaq sekalipun dengan haq tegorok niki ye salaq. Pelungguh tiang wajib memelihara nyawe dengan. Laun terus selama taoq salaq anu jaq. Laguq melindungi nyawe niki jaq wajib. Laun terus perkare sebab salaq niki jaq laun terus siq petugas. Laguq tiang pelungguh menyelamatkan nyawe niki wajib. Lalu dengan-dengan haq boyaq anak tegorok baruq nyebon leq murin lawang pelungguh. Nyo dateng dengan, "Mbe lain ni wah jok kete baruq?" "Oh, ndeqn wah jok kete ndaraq." Mungkin lainan lain, kan ajan. Laguq ie di saat pelungguh tiang berbohong menyelamatkan, berdusta menyelamatkan nyawe dengan, ndeq terekeng salaq, bahkan nike ada pahala di sana. Paham? Terus kedue, mbe tat mauq pahale ajaq berugung mendamaikan dua orang yang berseteru. Mendamaikan dengan haq ndeq saling kewaq, ngoneq lalo, ndeq bedemenah. Mendamaikan, pelungguh sami hadir jari pendame leq nike. Nggih. Berembe model tentang perdamaian? Deme mantuk umbe jagoan lumbar. Sengaje beli jeruk. Beli jeruk sekilo. Nggih, beli jeruk sekilo terus buah-buahan saq lain. Pade sekilo-sekilo. Ahmad dait Muhammad ni besiaq. Atau Amin dait Maun ye besiaq. Nggih, Amin Maun. Ye begejuh. Nggih, begejuh Amin dait Maun ni. Nggih, besemeton dengan, mau begejuh. Ibu, wah terjadi, Bu. Dait niki ndeq tepiaq-piaq. Sampun terjadi lho, sendeq man niki. Pelungguh niki muq jari berembe ntan aden saq iniq dame. Muq lalem jok balen Amin. Nggih, lalem jok balen Amin. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa araq, Un? Anu, no, kebetulan wah bedait dait Maun, baruq tu dua. Ngene. Mengengos terus sintan ndeq bekedemana. Araq nan doang ding kemas dengah. Araq mene, Ibu? Ambil mai. Nggih, Amin nun ndeq araq nan doang ding kemas. Nggih, sebut-sebut tanah aran doang. Nendeq nak jangka bederek sandalan. Nggih. Anu, aran doang ding kemas dengah. Anu no kena unin dengan saq araq aran anu ni. Saq beaq tukang dame. Kebetulan bedait baruq. Luar biase no maliat laloq bedait no aku dait Amin. Unin. Padahal ndeqn wah kene meno. Ha, nggih. Maliat laloq bedait, maliat laloq solah laguq nukah ini tao betempuh. Mun ane kiriman be buah-buahan ni aneh. Ie jari tande kiaq mele juluq yaq pesolah hubungan. Padahal ndeqn wah tesuruh ani. Laguq bekorban siq diriq mesaq. Araq wah meno. Oh, bekorban beli jeruk lalu beli an dengan, araq goyo, araq ngadokan jaq ie. Allahu Akbar. Ie aran namimah no, ngadokan no, mun adokan dengan. Karing an lalu pedame batur, ngadokan eleq. Nggih, lewan wah lah singa side toaqan am kembe lalu mele nyosot, unin. Ah, nurun setan nyate no. Niki sami jamaah yang kami muliakan, hormati. Oh, unin terus lain, terus araq kembelan Amin no. Araq kembelan demen dengah. Terus demen holeq, holeq eleq balen Amin te. Lalu jok balen Maun. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Anu no tadahan baruq bedait dait Amin. Ngengos malik Maun. Nggih, apa ndeq salam, nunin Amin. Padahal ndeqn wah nitip salam. Berugung kan? Ah, kemeleq diriq mesaq kene salam nie. Laguq ndeqn wah araq dengan sepet salam. Nah, itu berusaha mendamaikan orang, walaupun berugung caren baruq, dia mendapatkan nilai itu. Nggih, mau ie, Ibu. Maun dait Amin niki memang betah ndeq saling kewaq. Eleq sopoq mukim. Ndeq sebut taoq. Nggih, mbe mukim menunu, nggih. Muq seduaq-duaqan ie tao, ie tao jari imam seduaq-duaqan. Mule jari imam masjid, Amin dait Maun jari imam. Tao doang. Muq sami jamaah itu beberapa tahun yang lalu, Ramadan, pire tahun saq sampun liwat. Niki nama ini, satu, nggih, memang berbagi. Jangke-jangke entan perang, saq due imam ni melen bagi leweng masjid. Pade due ni, pade jelok masjid ni. Niki anu tao imam, anu leweng. Taoq amin sekeq taoq maun. Nggih, jari jamaah nu due leq ngepek. Ayo model nggih. Semoga sebagian mukim jok amin mun elon, sebagian mukim maun mun elon. Mun ndeq araq bae jari pendame inu nu. Iye jari anu nyuntik doang, jari ngompor. Jari ngompor-ngompor, nggih, adin panas. Adin panas. Jari ngomporan doang, adin panas. Ya. Weh, lama ini. Sampe-sampe lamun amin jari imam, barun dateng jabak masjid maun, oleqin. Nggih, oh, oleqin. Maun jari imam, amin masih tuduh, oleqin. Nggih, ndeqn mele laloq ya, Pak. Demen beketuan lalo nade naraq acara zikir, roah leq bale-bale dengan anu masyarakat anu. Mbe langan nie baruq, oh, ni, ndeqn mele bareng langan. Sandal doang ndeqn pesopoq. Ndeqn gemes pesopoq sandal, apalagi nambah dait. Ndeqn mele pesopoq. Nggih. Suatu ketika araq saq jangke-jangke yang bagi masjid. Isi no, isi iye akibat namimah ibu. Ngoneq dengan ndeq saling kewang. Sin tadokan, no, si dengan hak ndeq demen, tolong nati no, adokan. Suatu ketika, araq saq mule tau dan berada di jalan tengah. Berembe entan, aden hak akur. Nggih, mukim niku angkahan bersatu, kate. Masjid napi tetadeq, tetalur, masjid niki ndeq terunguq, ndeq tebangun, sampe ribut. Nggih. Anu, mun ndeq mele anu ni, buka keramik tie, ni kan, sampe menu lah. Mele. Akhirnya, tepiaqlah acara, tepiaqan acara untuk mendamaikan. Untuk mendamaikan, ya. Tepesilaq amin. Araq acara te masjid magrib bareh. Berembe an hadir maun ni. Ni paling julun ketua. Yang hadir maun ni. Ndeqn hadir. Tegelut. Tegelut. Ndeq jaq hadir. Oh, mun ndeq hadir, jadah no jaq ndeq ka hadir aku ni. Nggih, jadah ni. Nggih, pokon hadir jadah no ndeq aku ni, gemes ni. Ndeq jaq hadir. Ndeq jaq hadir. Amun meno jaq hadir aku ni. Mau terus lalu tepesilaq maun. Yam hadir bareh to masjid, marin pelinggih doang jari julu. Padahal oneq eleq amin, pelinggih doang bareh jari imam. Pelinggih bareh, pelinggih doang jari imam, ni tekene maun. Maun. An hadir no, berek no, ni. Nggih, an hadir berek no, ndeq baraqan berek no. Ni lalu, ni nah baraq, ndeq baraqan berek, berek amin kene, ni. Ndeq baraqan berek no, ndeq hadir, ndeq naon apa-apa berek no. Ni lalu, menyilaq, amun mun ndeq hadir berek ni jaq, milu ah, ni. Hadir, tetu. Bejulun tejauq amin no. Bejulun tejauq jok masjid. Kuluq te apa ran? Teapit siq dengan, aden ndeq monyang. Aden ndeq monyang, bareh dateng maun, demen teleq nuliqin. Demen wah maraq nike, pas demen nie agak telat dateng maun niki, wah, tetiring. Demen tame masjid, kamat sembahyang magrib. Kamat sembahyang. Demen wah kamat sembahyang magrib, Bapak Ibu, tempat lawang masjid ni. Nggih, tempat lawang masjid niki. Mun ndeq naraq tadah, ndeq naraq tadah. Mun ie, wah entan nyerepek ye jari, ye maju jari imam, maun leq muri, makan teleq bungkak amin, aneh. Bereken uti ni. Nggih, yang surut, ya, yang surut laguq dengan waktu jaga ni, waktu tempat lawang masjid. Mair, akhirnya dia bersaf di belakang amin. Amin maju. Ndeq naraq kecok, ndeq naraq tan kecengor julu muri amin ni. Demen kamat nikmat kodo qamati sholat doang, wah entan kelas sejadah tejelok. Akhirnya mulai sembahyang. Laguq ni eleq murin anu, murin imam, murin amin ni taq sap maun. Ghairil maghdubi, min baca akhir surah Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Saq jari imam kan amin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Muq demen kene waladdall doang. Muq maun niki ngerumun leq angen. Ade saq tekabulan doe, laguq nie enggaq mun inget, amin aran musuh jari julu. Ade gemes saq kene amin. Mun andaq biwih naq kene amin anu. Demen kena waladdallin. Ih, mun pelengket biwih, nah, ndeq kena amin, wah, ndeq demen. Hayaq sebut aran musuh. Tapi unin maun tu, anu, amin leq julu saq jari imam. Jadah teq unin, ndeq kena amin, jadek tie unin tu julu. Nggih, ndeq kena amin, unin kemben ndeq, oh, ndeq menara anak amin, apa ndeq kena amin, mesan, ndeq ngamin, suare tie unin maun. Yo ning ngerumun coba tu leq jelok masjid. Terus tiang mulai ni, mulai baca surah. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Napi unin? Nani jaq aran kam sebut unin. Yunin anu, yunin maun leq muri aran nani tie unin. Leq surah baruq nu. Aran nani jaq am sebut doang, wah aran tie, wah bejulu nani solah tie, hai leq julu tie. Aran kam milu tie nani unin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un. Wayam, Allahu Akbar. Burung kan kena maun. Wayam doang entan. Kemben ndeq gemes sebut aran nie unin tu mudi. Wayam unin doang meruku terus. Jadi ketek unin. Jangke-jangke sembahyang taon. Masih jauq diriq keegoisan saq ndeq mele saling ke. Neneq menu. Nggih, sebelum berlebaran, Ibu, buat saling maaf. Nika akibat apa itu? Akibat namimah. Ha, nggih, akibat tadokan. Ndeq naraq memang yaq jari julu berembe entan adin solah. Maraq baruq nike. Ben timaq dusta, timaq berugung, tapi tujuan pelungguh tiang mendamaikan dengan haq baruq nike, maka itu berpahala. Mbe malik pelungguh? Berbohongnya seorang istri kepada suaminya. Ah, araq dengan pahale tu. Nggih. Nah, umpame siq boros laloq on bapaq. Maraq baruq. Ha, bedemi mut boye ruen bija jari taraq lamun semarang araq tesembih-sembih lonto jaq nyebo lah. Untuk apa? Untuk bija jari saq baruq. Tu boleh. Terus napi malik? Tebelingan am ibu. Mbe jagoan lumbar dengan nelpon. Hanya ke keleq toko ni ari, misal. Betulan saq tetenak lu jalan-jalan bejago lumbar jauh dengan. Ah, mun nike jaq, Kak, belingan gamis. Ni mesen ibu, "Oi, siap." Ni nama apa? Nggih, siap. Ni nggih. Demi napi aran istri tercinta, lalu nggih searan dengan mame. Tinden taon, embe ye selera. Keruen. Menurut nie bapak ni, oh cocok keruen warna saq ni, begantung gamis tebait, oh cocok keruen. Demen oleq ibu. Demen oleq, mah ini anu hadiah. Ih, kecemoh rue saq bukan siq ibu. Makaq-makaqan teleq warna. Nyakitan baduk. Nggih, gamaq. Model ane kadun tu, onin anu, onin semamen, ya, selakian. Kadun, kadun. Demen wah kadun niki tang mau terus ketuan. Berembe ari solahan. Alhamdulillah solahan ka seloeq walaik ngelening. Ndeqn wah araq bedoe maraq ruen warne saq membeken. Angen ane no, juru mati sedut seloeq kance ibu-ibu no, ndeqn araq bedoe warne maraq meni-meni kesolahan. Nggih, nah menyenangkan perasaan haq baruq no, mauq pahale ibu. Nggih. Ndeq jujur murun. Wah, kan lamun tu ten jujur, nyakitan perasaan. Mu kejauq elen jauq dengan. Kejauq elen. Nah, kejauq elen jauq. Nah, nike hal-hal yang memang pelungguh tiang tetuntut tet maraq baruq nike berugung nget seno, ajaq at seno tang araq nilai. Ndeq titung berugung untuk menyenangkan. Nggih, ade saq nah, menjaga sekalipun maraq baruq. Nggih. Nah, pernah napi aran niki, juga leq zaman sahabat itu pernah terjadi. Terus, gua jadi entak berugung. Nggih, malah mauq pahale. Menyenangkan. Begitu juga bapak-bapak, menyenangkan perasaan. Ndeq polos selalu. Nggih. Oh, lon makanan ni kurang rase ne. Modern dem tau ke ngoneq mele pawon ni bungut pelok ni. Meni dem tau gaweq ni kan. Sehingga tiang ni, oh, alhamdulillah mai nari. Kelueq lain kalau mangan rumah makan ni naraq meni rase. Oh, ni. Nggih, padahal sakit. Rasulullah itu, Ibu, pernah tesatuq tebuatkan minum laguq siq gupuh sebiniq nenu ndeqn gulaqan. Napi sie kadu. Siq gupuh mu sie mun anu, seloe mu sie. Mun katuran jok Nabi. Demen celet siq Rasulullah. Maksudnya, siq pae. Demen ndaq darah siq Rasulullah ya teguq air ni kecep. Mun lepas. Ngone tebuye siq semini, kembe ndeq baruq sekali doang darah. Mun lepas siq Rasulullah. Rasulullah ndaq marah. Rasulullah ndeq kena bangkaq kebiase piaq anu ndeq tau, meno-meno kan kadang-kadang ini ngeromong. Kadang-kadang ini pas. Dia mina merik di sini, kembe ndeq sembih siq Rasul. Mun jauq manok.